Ini Pak Haji. Makasih ya. Sama-sama Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Paling sedekahnya cuma 2.000, makanya ditutupin karena dia malu. Jangan suuzon. Jangan gibah. Dosa. Kalender Dewi. Siapa bilang ini empedu kobra? Nggak usah mancing. Mas Dharma tahu ndak apa bedanya kalender ini sama Mas Dharma? Apa Dewi? Kalau kalender ini ada duanya. Kalau saya? Nggak ada duanya. Kenapa kalendernya cuma bulan April aja, Dewi? Karena saya tidak melihat bulan-bulan lainnya di tahun ini, Mas. Saya hanya melihat bulan April tanggal 10. Mas belum lupakan? Tanggal 10 bulan April itu hari apa? Hari Sabtu, Dewi. Betul, Mas. Tapi bukan jawaban itu yang saya inginkan. Tanggal 10 bulan April itu adalah hari pernikahan kita. Mas? Iya. Ini mau ditaruh di mana, Dewi? Lihat, terserah Mas Dharma, mau ditaruh di mana aja. Asal jangan ditaruh di hati Mas Dharma. Kan di hati Mas Dharma sudah penuh dengan saya. Ya sudah kalau begitu. Saya permisi dulu, mau membeli sesuatu. Iya, Dewi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari Mas Dharmaku. Iya, Dewi. Iya, Dewi. Ku. Mas Dharma. Kayaknya lu harus ngobrolin si Untung dah. Gue khawatir nih bocah kalau dibiarin lama-lama makin sulit buat dibenerin. Gue? Iya. Gue ngomong sama Untung. Kan lu tahu sendiri orangnya gimana. Justru karena gue tahu, gue nyuruh lu buat ngobrol ke dia. Lu ajak dah dia pelan-pelan. Emang susah, gue tahu susah. Cuman kan ini bagian dari ikhtiar kita. Daripada kita nggak ngapa-ngapain ngelihat si Untung kayak begitu. Nah ini tugas sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, bismillah. Bisa. Iya. Kira aku gitu lu. Udah, gue pamit dulu ya. Oh iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akin. Met, saya. Assalamualaikum Bang Apoy. Waalaikumsalam. Bang Apoy. Ismet pengen punya pahala yang banyak. Oh, punya pahala? Iya Bang Apoy. Gue pikir punya bini yang banyak, kagak? Enggak Bang Apoy. Kalau mau punya pahala yang banyak, ibadah yang banyak, ngelakuin perbuatan baik yang banyak juga. Niatnya karena Allah, bukan karena siapa aja, bukan karena seseorang. Itu. Oh gitu ya Bang Apoy? Kira-kira ibadah apa yang paling ringan Bang Apoy? Dan punya banyak pahala? Coba sekarang lo kasih muka yang merengut ke gue. Merengut? Bang, coba. Oke. Yang kedua, lu ngasih muka penuh dengan senyuman. Coba. Itu dia ibadah paling ringan. Senyum Bang Apoy? Cuma senyum? Iya. Terima kasih Bang Apoy. Sama-sama. Yuk, dikit. Yuk. Rohmat nggak bilang kapan dia mau kelola ini sendiri? Saya nggak tahu, Bang. Bang Rohmat juga nggak bilang apa-apa. Jadi saya juga nggak berani nanya. Sama kamu, Katro? Sama aja, Bang. Seperti Acil. Nggak ada omongan apa-apa. Oke, kau lihat. Bang Bonan mana pernah kasih perhatian seperti begitu dah sama kita? Kalau sama orang lain, iya. Dia samperin, dia kasih perhatian. Kalau kita, tidak ada tuh. Paling juga kalau Bang Bondan samperin kita, mau marah, mau mengomel nah. Hah, sama kan, omongan kau juga kan mana pernah Bang Bondan dengar. Itu. Ya sudah. Habibah, ayo bicara dengan Habibah, Bu. Kenapa aneh sih? Kan tadi Wan Faruk lihatnya ke Wang dulu, baru ke Ambo. Makanya Wangnya harus bicara lebih dulu. Ayo cepat. Bisa aja ente. Ayo. Assalamualaikum, Bibah. Waalaikumsalam. Habibah, ini ada sesuatu yang mau disampaikan oleh Irman. Silakan Irman. Hah? Apa yang mau disampaikan ya, Bang? Habibah, maaf ya sebelumnya. Bukannya kami mau mengganggu Habibah. Betul. Atau menghalang-halangi Habibah. Betul. Kami juga indah mau membuat Habibah juga sedih. Betul. Dan untuk detailnya nanti akan dijelaskan oleh Gabuk. Jadi begini Habibah, kita mau ngomongin soal surat kemarin yang dikasih sama Bang Rohmat. Sebenarnya itu surat dari Wan Faruk buat Fatin. Tapi karena Wan Faruk takut sama Bang Rohmat, Wan Faruk langsung bilang itu surat mau diantarin ke Habibah. Terus katanya Bang Rohmat, udah biar gua aja yang ngantarin ke Habibah. Oh, gimana? Dan pada saat itu juga kita langsung dikasih kerjaan lain. Jadi begitu ceritanya Habibah. Gimana Habibah? Mohon maaf ya sebelumnya. Kita cuman mau klarifikasi aja biar kagak terjadi kesalahpahaman gitu. Ayo mana? Maaf ya Habibah. Pak Haji, buat gorengan sedekah. Semuanya? Iya Pak Haji, biar pahala Ismet makin banyak. Ismet mau nabung pahala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu kenapa, Met? Gua mau sedekah. Tapi gua nggak mau lu berdua tahu gua sedekahnya berapa. Ntar pahala gua angus lagi. Ini Pak Haji. Terima kasih ya. Sama-sama Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Paling sedekahnya cuma 2.000, makanya ditutupin karena dia malu. Jangan suzon. Jangan gibah. Dosa. Udah siap semuanya? Siap, Bang. Siap, Bang. Kita bertempur. Makmur harus pindah ke tangan gue. Alam. Gue yakin itu Alam. Pengecut. Dia beraninya nyerang gua kalau pakai topeng. Oh, dia balas dendam rupanya. Kita harus bikin perhitungan sama dia. Gua bakalan cari info Alam di mana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ini yang gue tunggu. Berkah, berkah, berkah. Berkah, berkah, berkah. Masya Allah, murid-muridku. Lo itu berdua memang selalu rajin. Cekatan. Kayak gue. Kalau gitu, ayo sekarang kita ngaji. Iya Bang Ustadz. Iya Bang Ustadz. Ayo. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.